Segala pujian, hormat, dan kemuliaan kami angkatkan ke tempat Allah kami yang kudus di sorga, dan juga Allah kami yang ada di tengah-tengah kami. Terpuji mulia Kam, i bas kerina kiniulin ras kinimbisanndu guna nelamatken kami kerinana. I bas wari Paskah enda, ipepulungndu kami i rumah pertoton enda, guna tole kami banci ipegegehi i bas kami naksiken kerna Yesus, Dibata kami, Juru Selamat kami, si enggo naluken kematen, si enggo naluken dosa. Kerina si pulung enda tandaindu, la erndobahen i lebe-lebendu, dan kami mohon dengan rendah hati belas kasihan Tuhan, perkenankanlah kami menikmati lawatan dan jamahan-Mu pada hari ini. Kami rindu dipulihkan, disembuhkan. Kami rindu diubahkan. Kami rindu menjadi anak-anak Tuhan yang senantiasa setia, patuh, dan taat sampai akhir hidup kami, sampai Engkau datang untuk kali yang kedua. Pasu-pasundu kami kerina, pasu-pasundu serayanndu enda, si enggo isuruhndu erkelang-kelangken gereja ntah pe panitia Paskah guna nehken katandu. Terpuji, mulia Kam, serasa lalap, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Shalom. Mejuah-juah. Apa kabar? Ye, luar biasa ya, amin. Ini bukan kuat, bukan gagah, bukan perkasa, bukan hebatnya kita ya. Karena Tuhan sayang kita, amin. Yop, beritahu kiri kanan, "Tuhan sayang aku." Iya, haleluya. Sebab keleng kal ate Tuhan kita me bage. Yap, genduari ibabai kita ku sada tema, tek nandangi kekeken Yesus, percaya akan kebangkitan Yesus. Pertanyaan saya, emang ada yang masih nggak percaya nih, yang kumpul ini, si hadir enda, ntah si la hadir anakndu, permenndu, ya, kelandu, beberendu, ntah mantanndu la hadir me bage? Nggak percaya ya? Hari gini udah mau kiamat, sudah mau perang dunia ketiga, masih nggak percaya Yesus bangkit? Kita si liahna. Kita yang paling malang di muka bumi ini. Jadi mari kita belajar firman Tuhan ya, kesaksian. Alkitab Yohanes bindu 20. I bas ayat 1 seh ku bas ayat pe-10-ken. Lit sekitar, kalau aku nggak salah ini 1.000 orang kayaknya ya. Ya, anggap saja 1.000 lah. 1.000 kalak pulung. Aku sebagai pendeta, saya sudah bebas, bebas rohnya. Nggak perlu yang di atas, yang di bawah Mamre, Moria, Permata, nggak perlu semua dengar dengan baik. La perlu. Nggak perlu. Nggak perlu juga semua tobat. Sebab adi tobat kam kerina, mehuli kam kerina, lanai lit dahinku. Itu persoalannya. Saya kehilangan lapak, kehilangan pekerjaan, berarti kehilangan uang saya. Maka semakin Anda berdosa, semakin banyak uangku sebenarnya. Betul. Berarti saya terus bekerja dan melayani. Maka adi aku khotbah japa pe, ya slow saja. Anda mau dengar monggo, tidak mau dengar, ya liah kal kam bage saja ngenca. Awe, khotbah la begikenndu, kai nari begikenndu teku ngenda. Awe, enggo kam reh ku gereja, pakai dress code masing-masing. Beberapa kam mungkin ngelondri baju, gelah merim kari, seh jenda, la dat kai pe. Sial kali nasibmu kan? Sial kan? Sial lah. Jadi hari ini kita tidak mau jadi orang sial, amin. Kita mau beruntung semua, amin. Mari kita percaya kebangkitan Yesus, ya. Yohanes 20, 1 seh 10, kuogeken nina bagenda. Judulna, Kuburen Enggo Lume. Kuburan sudah kosong. Erpagi-pagi si lampas, i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Gelap denga nina, ndai melala denga terlambat me. Berarti enggo ersikap kap Maria Magdalena. Gelah ola aku terlambat tena. Aku ndai rumah nari jam 6, gelah nggo tehndu. Kuakap rumahku si dauhna i bas rumahndu nari. Sebab aku tading Serpong. Jam 6 enggo aku ndai berkat. E maka 6.30 ndai enggo seh jenda bagelah. Karena memang saya, ya, sedikit sombonglah. Saya ingin selalu menjadi the first one in my life. Saya mau selalu menjadi nomor satu. Itulah, e maka rayaklah, erlumbalah, menanglah. Anak jabungku macam-macam pe kutadingken nge. Kalau nggak mau tinggal. Urus dirimu ningku mis. Tinggal ningku. Medem-medem nge sada rumah e, kupediat. Tena kuakakin. Kupediat. La atendu ku surga gua kuban. Kam gia ya. La atendu ku surga gua kin kuban. Rintak. La aku terkena. Ala dahinku. Ya. Supaya kita tahu maksudku. Permata-permata ini terutama. Kayak banyak kali anakmu semua. Kita rumah ndai erdakan denga, napui denga, ngepel denga, takai deba. Enggak terlambat. Me bage, kita napui lang, ngepel lang, erdakan lang, terlambat. Tapi mau ke surga pula, terlambatlah kau ke surga semua. Adi terlambat ke surga gua, pintu sudah tertutup. Tuktukindu pe lalap, enggo tutup nakku. Tuktukindu lalap, enggo tutup nakku. Aku kap enda Tuhan, pertua diaken, pengurus Permata, pengurus Mamre, aku kap enda Tuhan, maaf, sudah tutup. Kam pikir surga itu murahan? Ate-ate. Ate-ate, bage. Nggak boleh, bro. Nggak boleh. Jangan pandang enteng dengan sorga, ya. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talang. Enggo talang. Sengget talang. Ya senggetlah. Banci mate rempet pe setuhuna. Hanya motivasinya baik. Ateku jumpa ras Tuhanku tena. Wari Sabat e la banci ndarak rumah nari. E maka wari Sabat ndai rumah me ia merenung-merenung. Aku tak boleh terlambat, nina, kuatur jam pedemku. Enggo sikapkenna kerina rempah-rempah. Enggo sikapkenna kerina minak si merim, guna kubaba pagi man Tuhanku si enggo mate e. Lanai kok ia medem pe bagelah. Lanai kuakap ia medem. Pedemkenna terpedak ka. Pedemkenna terpedak ka. Kenapa? Karena di hatinya ingin bertemu dengan Yesus. Karena ingin bertemu dengan Yesus, lanai terpedemken. Kena mengker? Enggo ndai aku medak, kupedemken lanai medak gitu. Ya perlu belajar kita. Ini diberu-diberu loh. Saksi pertama Paskah ya. Lanai terpedemkenca. Je pedemkenna medak ka, pedemkenna medak ka. Piah lanai medem pe. Ah. Lanai medem. Karena dia juga berpikir, suatu hari nanti kan tidur terus di seberang sana kan. Ah, jadi kurang-kurangilah jam tidur tena bage nga. Kam gua, pas gereja pe medem ya bage. PJJ medem. PA medem. Doa syafaat, mengker. Oh. Rawaina ka pendoa, engkai kin maka gedang nari toto. Lo mentotonken Amerika Donald Trump nindu ka. Ya totokenlah, berpengaruh he keluarga emas. Sebab piga-piga kam kuteh nge investasi emas. Berapa kilo? Galaulah. Galaulah. Kalau terus rudal Iran hantam Amerika, ya, hantam Israel, anjlok emas. Halo, investasi emas, anjlok. Bitcoin dan kripto pun mau anjlok. Menggot-nggot kena beritana, siapa tua investasi Bitcoin ini, kripto ini? Ayo. Mau cepat-cepat kaya kau semua kutengok. Timothy Ronald lagi dicari. Nandangi masuk penjara, nah. Dia bos kripto kan? Me ia, kena antek-antekna me bage. Adi kami pandita aman, kami hidup dari anugerah, dari pemberian, dari belas kasihan. Adi mekuah atendu berendu, adi la atendu mekuah, lo persoalan man kami. Kam pikir soal sama kami? Enggak, enggak. Adi berendu aloken kami, la pe berekenndu lo soal man kami, kalau ntehndu. Tapi jilena adi berendu. Ini kan Paskah, ya memang harus ketawa dong. Kemarin sedih, kemarin nangis. Sabtu Pengharapan masih seribu tanya, gua nge, gua nge. Hari ini terbukti, inilah kekeken. Lanai banci sedih-sedih. Tah la gia malem pinakit e. Ntah utang melilit lah gia. Me enggo melilit utang ndai. Lo masalah kel e. Galari saja. Betul kan? Jadi, kenca ia sai kuburen e, idahna pintu kuburen e enggo talang. Hei, hei, enggo talang. Hei, gua nge, enggo talang. Enggo talang. Luar biasa ya. Mereka mau bertemu dengan mayat. Mereka mau bertemu dengan kematian. Tapi kemudian mereka dipertemukan dengan kehidupan. Jadi kalau ada orang-orang yang niatnya baik, motivasinya baik, hatinya baik, isi kepalanya baik, paham kalian itu? Yang isi kepalanya baik, di tengah jalan semua bisa berubah. Bene nge ate, jem la bene. Cilaka ate, jem la cilaka. Rugi sekali ate, jem runtung. Kalau hatinya baik, utuk takalna baik. Tapi adi enggo bas pe caram, jenda mbau melket macik kemali, si mehuli e pe saleh. Na, lanai jadi jangta. Rondong te pe banci buat kalak. Au, wai. Yang lagi ngerondongnya pengalaman kan, pacarmu diambil kawanmu kan? Ya uwe lah, la mehuli ukurna. Ya, jadi yang baik pun banci salih ku kalak si deban, ya. Ayat 2, e maka kiam ia mulihken, perban senggetna ia, kiam ia mulihken, ijumpaina Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban, ya. Dia mau, ini benar tidak sih? Perlu saksi. Ih, e payo nge, kidah enggo talang kuburen e, sange lit batuna, sange tutup e, payo nge, perlu saksi. Perlu dua tiga orang lagi menyaksikan. Me bage, labo nina, "Ja Tuhanku ndai, Ateku ndai ku jenda namaken bunga rampe. Kepeken lanai ia je. Liah te me, liah kal kita me. Enggo lanai kita medem-medem nderbih. Aku lanai tertunduhkenku. Man pe aku lanai. Nini kertangku e. Seh jenda la jumpa. Seh jenda la jumpa. Hei, halo. Mereka tidak galau. Mereka tidak risau. Sijumpai Simon. Sijumpai ajar-ajar si deban. Sikataken bana yang kita lihat. Gelah ola ngenca kita kemamangen. Halo, kebenaran itu ola ngadi bas kam, Mamre, ya. Ola ngadi bas kam, Moria. Ola ngadi bas kam si mehuli e. O Permata. Ola ngadi bas kam si mehuli e, dekku. Kasih tahu sama orang lain bahwa perawan itu penting, itu aja maksudku. Gua, gua. La kau kena cocok aku ngatakenca. Masih perawan kau kan, Dek? Loh, ini kota besar, kawan. Masih perjakanya kau semua, Dek, yang pakai seragam ini. Masih perjaka kau. Jangan cuma seragammu mantap, nggak perjaka lagi kau. Main-main kali kau hidup. Cuman aku yang berani khotbah kayak gini. Asal khotbah aku bas anak-anak muda, kutanya, "Masih perawan tidak?" ningku mis. Kusungkun. Sebab genduari enda, enggo biasa kap kalak medem ras rondongna. Enggo biasa, ia biasa pendeta di kos-kos kami enda nina, biasa nina. Heh, biasa nina medem ras rondongna. Semoga kau masih perawan semua ya. Enggo kupeseh. Ini kan Paskah. Paskah itu perlu kejujuran, amin. Jangan munafik, nggak ada gunanya. Karena setelah ini bisa kita kiamat ini. Oke. E maka kiam ia mulihken, jumpaina Simon Petrus ras kalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si kelengi Yesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." Ya. Enggo buat kalak Tuhanta. Enggo tangko kalak. Lanai ia je. Ya, lanai ia je. Bage memang pemahamenna. Tapi la atena ia sisada. La atena ia sekalak. Ngukur-ngukuri si e. E maka turikenna man Simon, man ajar-ajar si deban. Lanai je gurunta ndai. Kuidah sanga ikuburken je. Sanga kami ku je lanai ia je. Tangko kalak. Tangko kalak. Biasalah. Mereka sedang sedih dan galau. Sedikit berpikir negatif. Sebab ndai ate mereken bunga rampe, la jumpa. Ise nge muatca, kira-kira kan begitu saja ini ya. Dan itu realistis. Contoh ibu-ibu, ya, selama ini suaminya setia, sangat setia. Kalau ada apa-apa telepon, ada apa-apa WA. Pada suatu hari tak telepon, tak WA. Gimana pikiranndu? Ya galau lah, lalah, lalah, lalah ras mantanna me bage kena. Mulai scroll Facebook, di mana dia? Eh, kap eh. Wajar, karena kita cinta dia. Adi la ndai cinta kam man perbulangenndu, ku ja pe ten atena je. Betul? Karena kam cinta, maka kam pantau dari jauh. Di mana dia sekarang? Karena cinta. Kalau nggak cinta, atena je. Kumbang-kumbang je. Mate-mate je. Karena cinta, pantau. Kalau perlu bikin GPS-nya, di mana dia? Ha, di kedai kopi mana dia? Ja ia genduari. Kalau perlu uangnya, harus di kam mobile bankingnya. Ha, di mana dia minum kopi ni? Sebab ting tong, ndarat ka sekian, ting tong, masuk sekian. Itu karena cinta. Kalau nggak cinta, ATM je. Me bage. Karena cintanya ini. Lanai je mayat Yesus, kutangku galak. Petrus tak mau percaya begitu saja. E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Ha, nina ka. Payo ntah lang. Jadi tetap perlu apa? Investigasi. Maksud saya, apapun berita, Mamre, Moria, Permata, Saitun, kai pe berita datndu, me bage, check and recheck lebe. Check and recheck lebe, payo ntah lang. Ene hoax apa tidak? Bual ntah lang. Harus bage, lo banci mis aloken kai pe, ola kari racun. E maka minter berkat Petrus ras temanna ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Weh, em ka di semangat. Lebena temanna bagi aku ndai, lebena ku seh. Kulebe kam kerina. Bage. Ya, aku jam 1 loh sampai rumah kemarin dari Sitelu Sada. Kami Sabtu Pengharapan di sana. Di tol itu macet banget. Jam 1. Sampai rumah cuci muka lagi lah, segala macam lah, ya kan. Jam 4 bangun, cuma 3 jam tidurnya. Ya udah, itulah dia. Sudah masak aku tadi. Enggo deh kugoreng, ayam pilet kugoreng. Karena ada anakku nggak mau gereja, biar makan dia pikirku. La pe ku gereja bereman lah. Ya uwe. Ya kita lang. La pe kal ku gereja bereman, bere jajanna. Lo ka pedek ka kertang ka sakit ka. Aku la pe te ku bage jelme, ku bereman. Bage mbur ku bania. Gelah pada suatu hari nanti dia tahu bahwa aku mengasihinya. Keren? Kena lang, adi segat tendu pelangkah nai pe tendu segat. Aku segat te ku jelme ku traktir. Ku traktir, mis, ngopi kita, ningku. Mis bage kuban, gelah rukur anak ah teku. Enak ya hidup gitu ya? Sedap ya? Oke. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Idahna ipayo lanai je guru ndai. Tapi kain putih si sange ipakeken man Yesus ampar je mejile, berarti la itangko, rapi. Adi pinangko, lo pernah rapi tadingkenna kai pe, rukrak nge. Deba jah, deba je, pokokna sontar bage, adi pinangko. Pinangko sontar nge banna, me bage, enda mejile. Oh, memang lanai je guru kami. Lo bene, bage saja ngenca lebe, lo bene. Buktinya apa? Ya, mejile kerina ampar uis Yesus ndai je. Ya. Ayat 6, jenari ras Simon Petrus, terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e. Janah idahna pe ampar uis si balutken ku takal Yesus. Uis si igulung e serap i bas kain putih e nari, mejile penamakenna. Memang kerjaan Tuhan itu baik. Rater. Tuhan kalau berkarya rater. La bagi kita. Kari tading sampah. Mik bene sada. Kabel peltep. Betul ya? Kunci lemari banci la idah. Me si anu ne jemaksa. Darami si anu ndai lanai ka idah. Bongkar ka lemari, ban ka kunci si mbaru. Ei melelep dahinta, ei melelep. Tuhan itu bekerja rapi orangnya, rapi caranya. Kam anak Tuhan kan? Rapilah. Ola nadingken dahin lolo ya Moria ya. Adi dung PA, pakendu ruang si apai pe, sikap ban. Ola je tading tisu, Tadingka sambal. Adi la kam pet sambal e, baba ke rumah, nak. Ya, ola tadingken je. Mamre pe bage, manggang lalap, manggang lalap. Manggang. Iya, Mamre memang luar biasa ya. PA manggang, retreat manggang, motong. Sebab enggo lit moto i bas Mamre, adi la manggang la lit si reh. Ah, moto kali kan? Ya moto lah. Masa yang bikin kam kumpul adalah panggangan? Apakah Yesus, Yesus Sang Juru Selamat, tidak cukup hebat buatmu bikin kau datang dan bertahan sampai selesai? Lo padah ban manggang panitia, la kari lit si reh. Lo padah lit si reh. Telu kalak saja. Si penting selamat. Sakit hati Tuhan. Ceda kel ukur Dibata gelah enggo tahndu. Adi la motong, la lit si reh. La kin hebat Tuhan e banci pepulung kam? La hebat Tuhan e banci pepulung kam? Kenapa sih tambah tua kok tambah longor? Nggak setuju? Bagenda ia, adi kita erkiniteken tidak ekstrim, ya, tidak ekstrim, kam akan gampang ijola-joleken. Perkara sitik mbenceng, perkara kuah mbenceng. Oe, la dat kuah sanga mandai. Tahun si lewat e bas Paskah la dat kuah. Gundari pe e kuah pikirenna. Sekalenda dat dah lang. Sekalenda me man me bage. Lit kari deba la dat kuah e. La dat sendok. Ence me lit pilihan, lit ikan, lit manok. Me enggo pilih kena, lit panggang. Aku teluna kupilih. Kan bisa kan? Adi pendeta, apa pun bisa. Ayo lah, Kak, bedaken aku sama kalian lah. Pendeta lima macam. Adi kam sada macam saja. Em sedapna jadi pandita ni gelung tehndu. E maka jadi pandita ban anakndu. Gelah bagi kami e sedap. Ya kan? Dibata teratur, amin. E maka Mamre pe harus teratur ya. Moria pe harus teratur. Apalagi Permata. Teratur jam tidurnya, Dek, ya. Sama jam bangunnya ya. Teratur juga jam main game online-nya ya. Teratur bikin, Dek, biar nggak rusak matamu, Dek. Teratur ban ya. Ya, paketmu, kuotamu, mamakmu yang bayar, Dek. Nah, teratur makainya. Ola kari sedak akap nandendu e, nggalari paket lap dahinna. Lenga ka COD. Sengaja la ia rumah e, galari mamakna. Galari bapakna, COD nandai. Aduh, memang la gila memang. Adon, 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 adon. Oke, lanjut ya. Ayat 8, jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai. Kenca idahna, gua nina, tek ia. Yes, kenca idahna, ya itu aja intinya. Kuburan kosong, terletak dengan baik semua kain-kain kafan Yesus, sederhana. I believe in Jesus Christ. Udah selesai. Aku percaya sudah. E kap ngenca. Tek aku. Tek. Sebab membuktikan Sedangkan Yesus keke, kuburan kosong, e saja kap adi nin teks enda. Adi je denga mi ndai mayat ndai, e lenga keke. Ku kuburen ia, la dapetina Jesus je si enggo mate e, ya berarti keke. Ndai tangko kalak nina, adi tangko kalak nina ka buktina. Mejile jenda kain kafan kepala, kain kafan i bas dagingna, ratur kerina. Adi pinangko si kueteh nge enda ya. E pengalamenku adi kalak nangko bagelah. E lo ratur bagelah. Enda ratur, ya sudah, tek ia. Kuburan kosong membuktikan Yesus hidup. Ya. Ayat 9. Tapi amin bage gia, lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Yesus la banci lang keke bas si mate nari, kenca bage mulihken ajar-ajar ku rumah. Nggak gampang. Enggo inubuatken, enggo ipebetehken, ope Yesus mate, telu wari ngenca Aku mate, jenari keke, lenga masuk akal. Melala cara Dibata, la masuk akal Mamre. Tapi percayalah, amin. Adi masuk akal pe kerina, kam saja jadi Dibata. Ya uelah. E maka, perlu selalu mencari dan mencari, menggali dan menggali. Darami terus sampai aku dapat. Em kalak erkiniteken. Jadi, Yesus e enggo keke. Buktinya apa? Kuburan kosong, udah. Adi bage selanjutna, apa dampaknya ke kami, Pendeta? Saya percaya Yesus bangkit. Saya percaya Yesus hidup. Saya percaya. Kami gua. Adi tek kam Yesus e keke, kam pe pagi la mate, e saja ngenca. Amin pe mate, keke ka. Kan itu kan? Tenang saja kam. E maka ola kam mbiar adi mate ya. Ola mbiar mate ya. Tapi ingat, jangan lagi mate ngulas togel. Ya iyalah, jangan lagi mati apa, video call sek. Ah, siapa di seberang? Jangan. Banci mate, tapi mate lagi, "Hai, apa kabar?" Gitu matinya, delang. Mate, anak ndai pe kucincang sekalian saya mate. La si bage. Sebab nina Roma 14 ayat 8, "Adi kam nggeluh, nggeluh guna Tuhan, adi kam mate, mate guna Tuhan, nggeluh ntah mate gia kam, sikerajangen Tuhan kap kam." Adi enggo tek kita Yesus e keke, maka kam pe ipekeke Dibata. Si peduaken, adi tek kam Yesus e keke, berarti Dia Allah yang hidup. Berarti Dia Allah yang berkuasa sampai selama-lamanya. Ia tetap lit i tengah-tengahta. Dalam sakit Dia ada, dalam duka Dia ada, dalam kecewamu Dia ada, Dia selalu ada untukmu dan untukku. Amin. Itulah pesan Paskah pada hari ini. Jadi selamat Paskah ya. Amin. Kam enggo menang ya. Ola nai talu ya. E maka pujilah Dibata lalap ya. Amin. Mamre, jadilah Mamre yang baik ya. Jangan jadi Mamre yang sia-sia ya. Moria pe bage. Jadi Moria yang baik, jangan jadi Moria yang sia-sia ya. Mela kita mela. Iya, apalagi Permata lah anak-anak muda ini kan. Jadilah Permata yang baik, Dek. Ya, jangan bikin malu, Dek. Kami baru pulang dari Batam seminggu yang lalu ini. Depan hotel itu ada kafe, kafe jalanan. Kubilang sama timku, "Yuk, ngopi, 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 ngopi." Haha, biasalah pendeta ya kan. Investigasi lapangan. Pendeta itu kerjanya. Ya gelah mantap khotbah, hehehe. Sesuai dengan konteks. Minum kami je. Mana kopi yang terbaik di sini? Ning kami, ini, Bu. Terbaik, kok 20.000 kau bikin? Apa saja isinya, kang je? Ya kopi, creamer, gula aren. Ah, di Geleng itu cuman 10.000 teku. Takena kopi geleng. Si Pangkuala. Ya udah, pokoknya mana kopimu yang enak? Yang enak pokoknya, jangan 20.000. Ini, Bu, oke. Minum kopi kami. Anak muda je kerina. Perempuan-perempuan masih muda. Enggo. Gayana nge-vape. Rokok elektrik itu kan? Ha, deba ngisap. Oh, teku. Kutatap mbages kalak ndai kerina. Ih, umurmu pun baru 18, Dek, teku. Masih 20, Dek. Gayanya, yo, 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 yo. Mamaknya rumah sakit kuning. Iya. Mamaknya rumah lever itu. Anaknya, iya, iya, aku bilang, ih. Aduh, Tuhan Yesus. Enggo kami, kutengok, ya Tuhan, inilah kehidupan anak muda, teku. Itu, Dek, itu di Batam, Dek. Batam. Ya, nggak apa-apa lah Batam lah, kubilang kan, semoga Tangerang tidak begitu, gitu aja ya. Kami kan tidur di hotel ya, namanya Hotel OS ya. Pagi-pagi lampas biasalah. Kan kami disediakan sarapan. Adi leben kita seh me banci leben melala gitu kan. Gitu, saya taktiknya bagus. Jam 7 buka sarapan, jam 7 aku enggo je. Me melas denga kerina, segar denga, aku lah leben, geldong-geldong, oh, sedap kuakap bagi temanku medem denga kerina. Aku leben. Ndaraten me bas lante sada nari si nguda-nguda anak perana. Kutatap. Enda murimna nge ntah lang, teku. Oh, aku tahu itu bukan. Ndarat kar pagi-pagi bapa-bapa ras si nguda-nguda. Mati aku, teku. Iya. Bage-bage kam nu hotel lah ndai. Hatiku menangis. Tuhan, kalaulah ini anak-anak kami, teku. Kalaulah ini generasi kami, Tuhan, teku. Ngeri. Erpagi-pagi kenca, ndarat hotel nari, si nguda-nguda enggo ndarat ras bapa-bapa. Ras bolang-bolang, ih. Ras bolang-bolang. Lanai kuangka pe. Gua nge carana, teku. Ya, memang ini kenyataan. Kenapa? Makanya kami suka bermisi ke daerah-daerah tertentu seperti itu, 5 hari, 6 hari, guna menjangkau jiwa-jiwa. Ini nanti bulan 9 kami mau ke Makassar, seminggu. Bulan 10 kita mau ke Papua. Papua itu nanti perbatasan dengan yang ada pemberontak-pemberontakannya itu. Mau tahu rasanya lagi menginjil, dikejar peluru gitu. Ntah gua kin nanamna, teku. Bulan 3 2027 kami ke Tibet, ke Nepal. Ha, keren kan? Wow, siapa mau ikut? Bayar sendiri tapi ya, Bang. Karena misi kami ini misi bayar masing-masing. Makanya kami udah hampir nggak pernah lagi beli brokat, beli songket, enggak. Enggak ada lagi gunanya itu. Kita sekarang sudah mulai bongkar-bongkar rumah, bongkar-bongkar lemari itu dibagi-bagikan ke orang. Takut nggak sempat lagi berbagi, takut. Iya, jadi kita sudah bongkar-bongkar lemari, tas Bonia sudah keluar. Bonia loh. Bonia udah kukasih orang. Hermes udah kukasih orang. Sudah, sepatuku Hush Puppies kan, yang bot udah ke orang. Udah kukasih. Dulu aku pakai sepatu bot terus kan. Udah nggak kuat lagi kakiku, sekarang ganti jadi Skechers. Ganti gaya. Udah nggak kupake, kukasih orang. Begitu. Cuman suamiku aja belum kukasih orang. Karena masih kepake. Ngeri zaman enda, gelah itehndu. Dilakina pe banci ambekkenna. Aku lang, lang, mila lenda meherga, bas aku meherga. Meherga kel e. Maka dia tetap di sampingku sampai maut memisahkan kami. Mantap kan? Pokoknya maut memisahkan. Tidak boleh siapa pun. Orang ketiga tak boleh. Tak boleh. Orang ketiga tak boleh. Langkai dulu mayatku. Orang Tuhanku hebat kok, kujagalah pendampingku, kekasih hatiku, nggak bisa diganti. Ha. Kurang-kurang gia genduari gegehna lo masalah e. Iya, nai me nguda denga. Gundari enggo kalak ndai enggo mon-mon encok mak nina. Enggo metua kalak ndai teku saja. Nggak apa-apa, biasa ini kan hidup, ya kan? Begitu ya. Ayo, adi enggo sialoken, tek kita nandangi kekeken Yesus e, berarti hidupnya harus luar biasa. Amin. Jangan sia-siakan hidupnya, atur semua ya, atur uang masuk, atur uang keluar. Hei. Atur uang masuk, atur uang keluar. Jangan uang masuk aja diatur, yang keluar nggak diatur. Atur semua. Sebab Dibatanta Dibata si ratur. Oke, itu sajalah beritanya hari ini ya. Dia baik, amin. Oke. Janu, nyanyi kita, Dek. Nakku. Karya terbesar dalam hidupku. Di suara bibi ya, Nak. Orang ini suaranya terlalu bagus. Adrian pun suaranya tinggi kali. Iya, dibantu nakku. Keselamatan kita adalah karya terbesar dari Allah kita. Amin. Mari kita respon dengan bernyanyi karya terbesar. Haleluya. Kami datang kepada-Mu, Tuhan, karena kami percaya Engkau telah bangkit bagi kami. Kami percaya Engkau sudah kalahkan maut. Kami percaya hidup kekal Engkau nyatakan buat kami. Haleluya. Mari kita nyanyikan dari awal, kasih yang terindah, hati yang mulia. Haleluya. Kasih yang terindah. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hati yang mulia, hanya kutemukan, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Katakan pujian dari hatiku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktuku. Selalu di setiap waktu. Tiada pernah berubah. Tiada pernah berubah. Kasih-Mu, katakan karya terbesar. Karya terbesar dalam hidupku. Dalam hidupku. Pengorbanan-Mu. Pengorbanan-Mu. Yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kugaku. Katakan karya terbesar dalam hidupku. Pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kugaku. Yesus, Engkau. Kam kempak kami. La terpilasi kami, Tuhan, kerna keleng ateNdu man kami. La Kam ertaktak kerna dosa-dosa kami. Perkuah ateNdu mbelin kal man kami, Tuhan. ImenangkenNdu kami alu naluken dosa. ImenangkenNdu kami alu keke i bas si mate nari. Bujur Tuhan, meherga kal kami kerina kepeken. E maka ajari kami, babai kami, gelah ola isea-seaken kami kegeluhen kami si kentisik enda. Labo kel iteh kami sandigan nari kami nggeluh, tapi waktu ras kesempaten si iberekenNdu man kami tetap min e jadi kiniulin i bas kami, jadi pasu-pasu kempak jelma si nterem. KataNdu enggo seh, janah kerina kami tek kerna kekekenNdu. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya. Amin.